Io, keitou vakavinavinakataka ni lako na veisureti me keitou mai lewena tale ga na kena celebrate-taki na siga ni sucu ni Vodafone ena matakele nikua. Congratulations, sa vakarau keitou na mataka, vakarau tu ko na matakele na Viti. Na nomuni kacivi ga kei na nomu raica ga mai na nomuni lakolako, me yacova mai na nomuni sa vakarau laki yani na mataka. Io, au mai digitaki ga na timi na Siga Tusiti, au vakavinavinakataka vakalevu. Marau tale ga ni sa mai kacivaki na yacaqu vua na timi ni Fiji, Flying Fijian. Matai tale ga ni test, au na kena Kalou vata kei na coach. Au na tou vakabati tiko, marau niu gade tale ga na loma ni rara mataka ena yakavi ni mataka. Io, mataka ga au na qito tiko ga me baleti iratou mai na koro vata kei na noqu matavuvale. Baleta ga ni matai tale tiko noqu qito na Flying Fijian. Au na qito tiko, au na sarasara na kena igu. Marau ni qito vakavinaka ni mataka. Io, au raici koya tiko ni o koya tale ga sa qito tiko mai na vanua levu, Fekitoa. Au na sega ni tukuna e dua na ka. Keirau na qai sota ga mataka, qai macala ga mataka na qito ni mataka.